Pini avideo nanglitum aphan nangpeklang ponji lapu helo, West Karbi Anglong Hamren Rongbong Ronghang apathu aklam along non kevangji Thar-ipo tarik 23, ningkan 2025 arni Joy Guru mate Sot Guru Arnam ningkan 137 arta kepleng, lasi alir acham pen katalon ponji aphan pathik ponlo. Lasi non kekim kerang kado ahem ta 90% aisap an ketang pon bomlo. Lasi non nanglitum aphan nangthan ponpo. Lasi bangso ahem thepo abangke dhormo alam kachethan kachimum adim lo. Lasi pu nanglitum aphan nangpeklang pon bomlo. Lasi kadokave ta klem pro klem jam lo, arni ta kom hek lo. Lasi pu neli nangpeklang ponpo, kopi angdeng ma, kopi aphan ma. Lasi pu lang pon bom mana. Si keklem ke arat kom hek tema tame kechun si ke-ong lo. Lasi ladak abangke non ilitum thek pon nangpo. Lasi la aphil thedung apot jo. Amat pu lang pon bom na. Laso ahem abangke ladak nangkachetongdunji arat an aning hang abangphu atum sitame dan poisa kachipine adim lo Arnam aphan. Lasi ladak abangke pu lang pon thu nang. Ladak ta Arnam atum tang pekrong pekrang adim non pin bomlo. Si ladak abangke kelun kekan karcho kasovai adim si selam ponlo, tang tang asonlo. Pen pu lang pon bom na. Laso ahem dinglon kedingpi abangke medical team, mane medical doctor, nurse atum si kelang adim ahem lo. Lasi laso ahem thepo abangke kecho kejun adim lo, lasi laso kecho kejun along ke niramis. Lasi kadokave nangchetongdun arat anta ladak abangke chodong jun nangji puthe ok avelo, niramis si cholongpo. Lasi mo tarik 23 arni nanglitum kadokave ta nangchetongdunji aning hang an korte ingjir ta nangchetongdun petji aphansi choningrilo. Kardom.